Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Nah, di video kali ini kita bakal kedatangan tamu owner dari King Black Mamba teman-teman. Nah, nanti dia bakal ngetes King biru. Buat teman-teman yang udah selalu subscribe dan yang udah selalu nonton video ini, terima kasih ya kan. Dan buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe channel YouTube-nya ya Rapat 98 Go teman-teman. Nah, nanti kita bakal cek unitnya di situ, masih di dalam rumah. Kita cek aja ya, sebelum dia datang kita cek dulu. Oke, kamera belakangnya langsung. Nah, oke teman-teman. Nah, inilah unitnya nanti bakal dicobain sama Wak Ahmed Rubah. Kebetulan unitnya belum dicuci teman-teman ya, kotor, masih berabu semua. Belum sempat nyuci karena kan unitnya belum nggak keluar nih. Beginilah unitnya teman-teman. Berabu semua. Oke, buat teman-teman yang udah ngikutin video ini, terima kasih. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe channel YouTube-nya ya Rapat 98 Go teman-teman. Langsung saja kita ke videonya teman-teman. Dah. Udah lah.